Nama saya Muhammad Rianto dari Pasuruan. Dulu saking ngebesnya rokok, ngebesnya. Jadi satu hari itu saya kalau 1 pak 2 pak kurang Pak. Pasti 3 pak sampai 4 pak. Entah. Sebelum ada rokok SD, kalau tenggorokan sudah seri itu saya batukkan itu pasti darah, pasti sampai saya sendiri takut gitu loh. Tapi karena candu rokok, saya tetap aja rokok. Nah, beredar rokok SD ke sini katanya kan rokok obat gitu loh awal-awal. Jadi saya nyoba rokok SD. Walaupun sampai 1 hari 1 malam habis 5 pak itu nggak apa-apa saya. 3 pak 4 pak sampai 5 pak itu nggak apa-apa. Heran saya sampai sekarang nggak mengeluarkan nggak pernah sama sekali.